Куыдзы мард ын ныккодтон. Хуыцауӕн табу, фервӕзтӕ дӕ фыдгулӕй. Кӕдӕм хӕссыс сывӕллоны? Кънязмӕ. Кӕннод фӕндагыл исты кӕндзӕн. Рӕвдздӕр. Сӕумӕцъӕхӕй хъуамӕ кӕсӕджы уӕм. Афтӕ, Дзамболат, афтӕ. Афтӕ фидар хӕц, фидар лӕуу, ромбӕгъ дӕр балвас, афтӕ тынг Афтӕ, Дзамболат, афтӕ. Фидар. Суадз ӕй дӕлӕ ххуырст. Кӕмӕ дзурын? Бамбӕхс дӕ хъама, Дзамболат. Ибрагим де ххуырст у. Ӕххуырстӕн та ехс дӕр фаг у. Ды та дӕ зӕрдыл бадар. Уый де лдар у, ӕмӕ йын кӕдфӕнды дӕр ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр хъуамӕ фӕндаг дӕттай. Фӕлӕуут-ма! Цы фӕдӕ, цы, мӕ хо? Цы кӕныс? Мӕ хо, мӕ хъустыл сывӕллоны кӕуын уайы. Мӕнӕ диссаг! Нӕ къӕсӕрыл кӕйдӕр сывӕллон. Ныр ын цы кӕнӕм? Афӕдзы размӕ бавӕрдтон мӕ бинойнаджы мӕ иунӕг чызг Фатимӕимӕ. Ӕмӕ нын мӕнӕ хъысмӕт ног цард саккаг кодта. Тӕригъӕд хъуыддаг уыдзӕн дуарыл куы ӕхгӕнӕм, уӕд. Кӕд ӕмӕ чызг уа, Дзамболатӕн уыдзӕн хо. Кӕд лӕппу, уыдзӕни йе ххуырстӕн ӕфсымӕр. Ме фсымӕр, Хуыцау дын лӕвар кӕны чызг. Дзамболатӕн та хо. Уӕдӕ уӕд афтӕ алцыдӕр Хуыцауӕй аразгӕ у. Ссар сывӕллоны чи схӕсса, ахӕмы. Ды та, Дзамболат, уарз дӕ хойы. Йӕ ном Фатимӕ. Цы? Уарзгӕ никӕд. Фатима! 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 Цымӕ цӕуыл ныхъхъуыды кодтай? И? Рӕстӕг Терчы донӕй тагъддӕр уайы, мӕ хо. Знон дӕр ма чысыл сабитау хъазыдысты, нымады дӕр мӕм нӕ уыдысты. Ныр ма сӕм кӕс. Рагӕй дын хъавыдтӕн зӕгъынмӕ, ме фсымӕр. Дзамболат ӕмӕ Фатимӕ зонынц, хо мӕ фсымӕр кӕй не сты, уый. Нӕ, нӕ, уымӕн уӕвӕн нӕй. Хуыцау, тӕригъӕдӕй нӕ бахиз. Бадилатӕ мӕм рагӕй хатынц, цӕмӕй сӕм Фатимӕй раргом кӕнон. Ӕнхъӕлдӕн, сӕ минӕвӕрттӕн афон ӕрхӕццӕ, мӕ хо. Раст, раст. Арсы лӕппын, цы худӕг у! Дӕуӕн ӕй ӕрцахстон, ӕхсин. Рауай ма, рауай, рауай ма, ӕз дӕр лӕгъзытӕ кӕнон. Цы гыццыл дӕ, цы мӕстыгӕр дӕ! О, тынг мӕстыгӕр у, ӕхсин. Сырдтыл цыма йӕ дзӕмбыр уагъта. Уӕддӕр ӕй куыд ӕрцахстай? Лӕппыны йӕ лӕгӕтӕй рахастон. Иу къахдзӕф нӕма ракодтон, афтӕмӕй фӕзынд йӕ мад. Арф ныззӕмбыдта, йӕ лӕппыны ирвӕзын кӕнынмӕ фӕци. Нылхъывта мӕ, йӕ дзӕмбыты мӕ нылвӕста. Бынтон хӕстӕгмӕ уӕд федтон мӕстджын сырды цӕстытӕ. Фӕлӕ фӕцарӕхстӕн йӕ зӕрдӕйы мӕ хъама ныссадзынмӕ. Ӕмӕ йӕ амардтай? Уым хъӕды хуыссы. Эй, ӕххуырст! Ӕгӕр бирӕ кӕсыс хурмӕ. Хъахъхъӕн, куы бакуырма миййаг. Кӕд нӕ бакуырм хос нал и, уӕд хурмӕ куырмгӕнӕг фӕуӕд. Бӕндӕнӕн йӕ даргъ у хорз, ныхасӕн та йӕ цыбыр. Айс искӕй демӕ. Сырды мард ӕрхӕссут. Акӕс-ма, Фатимӕ, номдзыд минӕвар Зауырбег уӕм фӕзынд. Уӕдӕ зӕгъыс, Зауырбег фӕзынд? О, Залихан. Цӕуон, ме фсымӕрмӕ фӕхабар кӕнон. Ӕвӕццӕгӕн, Зауырбег махмӕ стыр хъуыддаджы фӕдыл ӕрбалӕууыд. Дӕ рӕстӕг дӕр цыма ӕрхӕццӕ ис, Фатимӕ. Зауырбег Бадилатӕй фӕзындаид. Нана, ӕз чындзы нӕ цӕуын. Фыдӕлты гъдӕуттӕ нӕ зоныс? Чызджы фӕндонӕй ничи фӕрсы. Никӕд. Бадилатӕм фӕцӕуыны бӕсты мӕлӕт хуыздӕр. Дзамболат! Дзамболат! Зауырбеджы Бадилатӕ ӕрбарвыстой. Нӕ фыдимӕ ныхас кӕны. Цы дам? Бадилаты усгур раздӕр мӕ къухӕй фӕмард уыдзӕн. Цӕйнӕфӕлтау ӕм ды фӕцӕуай. Кӕдӕм цӕуыс, Дзамболат? Цӕуон, цӕуыл дзурынц, уымӕ байхъусон. Сӕрибар дӕ. Ӕмӕ Бадилатӕ сӕ чындзаджы кӕд фендзысты, къняз? Тагъд нӕм бӕрӕгбон уыдзӕн, ӕмӕ йӕ уым фендзысты. Хорзӕй баззай, къняз. Дӕ фӕндаг раст. О, дӕ бон хорз, Дзамболат. Фӕлӕуу-ма, Зауырбег. Хуыздӕр саргъыбӕх кӕсгон уӕйлаг нымӕт ӕмӕ дын 20 сыгъзӕрины. Уӕд цӕй тыххӕй, Дзамболат? Нӕ хӕдзармӕ минӕварӕй ма цу. Цӕуыннӕ? Уарзын Фатимӕйы ӕмӕ ард хӕрын никӕмӕн ӕй ратдзынӕн. Хуыздӕр саргъы бӕх, и? Кӕсгон уӕйлаг нымӕт басылыхъхъимӕ. Ӕмӕ дӕс ӕмӕ ссӕдз сыгъзӕрины зӕгъыс? О, фӕнды дӕ 15 ӕмӕ 20. Хорз. Дыууиссӕдз сыгъзӕрины ӕмӕ дын минӕвар мӕхӕдӕг. Дзырд дын дӕттын. Фӕуӕд афтӕ, ноджы ма дын дӕ сыгъзӕринӕ. Алыги! Дзамболат! Ӕрбаййӕфтон дӕ. Афӕстиат дӕн. Нӕ фыдӕй ма базонӕд. О, Хуыцау, тӕрсын. Ма тӕрс, мацӕмӕй тӕрс. Уадз ӕмӕ йӕ базона. Ӕз уарзын дӕу, ӕмӕ йын ӕй зӕгъгӕ дӕр кӕндзынӕн. Нӕ хъӕуы. Мацы йын зӕгъ Дзамболат. Фӕхицӕн нӕ кӕндзӕн. Махӕн фӕхицӕнгӕнӕн нӕй. Фӕлидздзыстӕм ардыгӕй. Цытӕ дзурыс? Мӕ фыд ныл йӕ къух сисдзӕн. Уадз сисӕд. Уарзын дӕ. Иунӕг ды скодтай мӕ зӕрдӕйы бынат. Иунӕг ды дӕ мӕ хъуыдытӕн сӕ хицау. Кӕсӕгмӕ фӕцӕудзыстӕм. Кӕсӕгмӕ? Мемӕ фӕцӕудзынӕ, Фатимӕ. Уарзыс мӕ? Исты зӕгъ. Уарзын дӕ, Дзамболат. Ӕмӕ дӕ фӕдыл кӕдӕмфӕнды дӕр фӕцӕудзынӕн. Нӕ дын ӕмбарын дӕ ныхӕстӕ, Ибрагим. Ӕвӕццӕгӕн дӕ зӕрдӕмӕ маргджын калм ныххылд. Ӕдзухдӕр мын мады ад кодтай. Иунӕг дӕуӕн схъӕр кодтон мӕ сусӕг, ме нгуылдз ахауын кодтон, мӕ зӕрдӕйы рыст ӕрсабыр кӕнын ӕнхъӕлӕй. Фӕлӕ уӕгъды. Уарзт артмӕ судзы, нӕй мын ӕнӕуый фӕцӕрӕн. Ферох кӕн уыцы ӕрра хъуыды, уый кънязы чызг у. Терк фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн, цӕйнӕфӕлтау Фатимӕ дӕ бинойнаг бауа. Чи дӕ? Ӕнамонд ӕххуырст. Ӕз ӕххуырст нӕ дӕн. Ӕз барвӕндӕй кусын кънязмӕ. Раджы фӕцӕуин ацы хӕдзарӕй Фатимӕ куы нӕ уаид, уӕд. Ӕнӕ уый куыд цӕрон? Ӕнӕ хур, ӕнӕ уӕлдӕф. Кӕй дӕ нӕ бауарздзӕн, ууыл никуы ахъуыды кодтай? Мӕн дӕр уый уромы. Ӕндӕр Алмасханы бӕх раджы радавтаин. Цыма хъӕуы лӕгаулӕджы, тар ӕхсӕв ӕмӕ сау нымӕт. Кӕсӕджы йӕ балӕууын кӕнин, ӕмӕ уым тыгъд быдыры дымгӕйы фӕдагур. Эй, ӕххуырст! Цы зӕгъыс, къняз? Ныртӕккӕ ӕрбайсӕф мӕ хӕдзарӕй, мӕ цӕст дӕр дӕ куыннӕ фена! Уагӕр дын цы кодтон? Ӕрбайсӕф! Цалынмӕ хъахъхъӕнджытӕм нӕ фӕдзырдтон, уӕдмӕ. Ӕз ацӕудзынӕн, къняз, фӕлӕ мын ацал-ауал азӕн цы бафиддзынӕ? Дӕлӕ дӕ къухы цы ис, уый айс ӕмӕ хӕйрӕджытӕ амӕттаг фӕу! Уымӕй дӕр бузныг, къняз. Дӕ тӕрхонӕн Хуыцауы ӕвдисӕн уӕд. А, ай сӕххуырст! Ӕмӕ дӕ куыд никуал феной, афтӕ бакӕн! Фыр амондмӕ у фӕзӕгъынц. Дӕ бон хорз, Алмасхан. Байрай, Ибрагим, ӕнтӕф у. Анайын ӕй хъӕуы. Диссаджы бӕхтӕм ис Албасхан. Теркӕй Туркмӕ ахӕм бӕх нӕ разындзӕн. Канд ды нӕ зӕгъыс афтӕ. Кънязмӕ бӕрӕгбоны уыдзынӕ? Уӕд цӕуылнӕ? Ӕмӕ уӕлдай сыкъа цы бахъыгдардзӕн лӕджы? Къухты дӕр архайдзынӕ. Цӕй монцӕн? Цӕмӕн мӕ бахъуыд? Дӕ бӕхмӕ мӕм авӕр, Алмасхан. Бӕрӕгбоны мӕн дӕр фӕнды лӕгаулӕгтӕм рӕнхъ ӕрлӕууын. Мӕ бӕх? Дӕ зонд фӕцыд. Фӕлтау дын мӕ усы ратдзынӕн. Мӕ фырты ратдзынӕн. Бӕх? Никӕд. Раст мӕ бамбар, Алмасхан. Мӕнӕ дын мӕ исбон. 15 азы хӕррӕджы хафт фӕкодтон кънязӕн. Тынг зынаргъ мын у ацы сом, фӕлӕ дын ӕй дӕттын. Афӕдзмӕ дӕм ӕххуырсты фӕцӕудзынӕн. Хуыцаустӕн, дӕ зонд фӕцыд. Цы дын ӕй ӕмбӕхсон? Тынг ӕй уарзын. Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр мын у. Раздӕр мӕй фӕхаудзӕни уӕларвӕй, цӕйнӕфӕлтау дын къняз йӕ чызджы радта. Баххуыс ма мын кӕн, ратт мӕм дӕ бӕх, айс ацы сом, ӕртӕ азы дӕм ӕххуырсты фӕцӕудзынӕн. Нӕ мӕ хъӕуы. Дӕ сом дӕр, дӕ куыст дӕр, Ибрагим. Ратдзынӕн дын мӕ бӕх. Уарзондзинад цы у, уый хорз зонын. Уӕдӕ мӕм дӕ бӕх дӕттыс, Алмасхан? Мӕ бӕх дӕр, мӕ цухъа дӕр дӕу. Сагсур, уӕд сагсур. Дӕ хорздзинад дын никуы ферох кӕндзынӕн, Алмасхан. Ды зоныс, къняз, нӕ мыггаг канд йӕ дугъон бӕхтӕй хъуыстгонд нӕу, ӕндӕр хъӕздыгдзинӕдтӕ дӕр ма нӕм ис уӕдӕ. Ӕз Бадилаты къняз ӕхсызгонӕй бахӕстӕ кӕндзынӕн демӕ. Бузныг арфӕгонд. Ӕмӕ Хъуыбадты мыггаг йӕ хъӕздыгдзинӕдтӕй кӕмӕй дӕлдӕр лӕудзӕн къняз? Нӕ мингай фосрӕгъӕуттӕ Дыгургомы рӕгътыл хизынц. Уӕдӕ дзы нӕ фыййӕуттӕ та цас аскъӕрынц Хъызлармӕ. Нӕ кӕстӕр у Фатимӕйы аккаг усгур. Ма зӕгъ, Абысалтӕ та кӕд кӕмӕй дӕлдӕр ӕрлӕууыдысты? Терчы уыйбӕрц дур нӕ разындзӕн, махмӕ стурвос цас ис, бамбӕрста? Зӕгъ-ма нын, къняз, кӕй ӕвзарыс усгуртӕй? Ӕз уе ппӕтӕн дӕр аргъ кӕнын, фӕлӕ иу равзарод иннӕты ӕфхӕрыс. Фатимӕйы мойаг уыдзӕн уый, дохты чи фӕразӕй уа. Кънязы ныхас ныхас у. Чи фӕразӕй уа, усгур дӕр уый уыдзӕн. Далӕсты, нӕ дугъӕттӕ, акӕсут-ма сӕм! Кӕс-ма, кӕс, Дзамболат, лӕгау-лӕг ма цы вӕййы. Ӕмӕ Бадилайы фырт нӕ лӕг дӕр у. Ӕмӕ Ибрагим дӕр дугъон. Кӕсут-ма Уырысбимӕ, Абысалы фырт, хъуамӕ фӕразӕй уа! Эй, Чермен, хъуамӕ ды фӕразӕй уай! Хъусыс, Асланбег, чи фӕразӕй уа, усгур дӕр уый уыдзӕнис, уый кънязы фӕндон у. Эй, Ибрагим, фехъуыстай кънязы ныхас? Ауадз-иу бӕхы, ӕмӕ дын амонд ӕрхӕсдзӕн. Ахмӕт, ӕрбайхъус-ма, Ибрагим фыццаг куы нӕ рбацӕуа, уӕд дын дӕ сыгъзӕрины мӕнӕй. Уӕддӕр усгур чи у цымӕ кънйаз? Чи рамбылдта, уый дын усгур. Ӕри мын мӕ бӕх. Фӕхудинаг мӕ кодтай. Ӕххуырст уыдтӕ мӕ ӕххуырстӕй баззайдзынӕ. Амӕсты кӕн, Алмасхан. Дӕ амонд ауагътай. Кӕм ис кӕлмӕрзӕн дӕ фӕрсын? Ӕмӕ цы кӕнын кӕлмӕрзӕнӕй, йӕхӕдӕг мӕ куы нӕ уарза, уӕд? Банцай! Ӕнхъӕлдтон цӕргӕстӕ, ды та гӕккуыри разындтӕ. Бамбӕрстай? Ту! Ардӕм лӕппу, ардӕм ма рауай. Пъырыстыф кӕм и? Кънязмӕ бӕрӕгбоны. Ахъӕр кӕн адӕммӕ. Хорз адӕм! Иууылдӕр ныхасмӕ рацӕут ӕмӕ байхъусут паддзахы бардзырдмӕ! Рацӕут, иууылдӕр мӕ байхъусут! Байрӕт. Дӕ бон хорз. Дӕ хорзӕхӕй. Иуыл бӕрзонддӕр бардзырд! Ӕппӕт уарзон, иузӕрдион ӕмбӕстӕгтӕн зындгонд у, Турчы зӕххыл цӕрӕг чырыстӕттӕн баххуыс кӕныны тыххӕй цы архайд райсӕм, уый. Сӕ царды уавӕртӕ сын фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ сӕ тыхмийӕ бахизыныл махимӕ разы сты ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕм ӕмӕ цӕттӕ сты ног сӕрнывондтӕ ӕрхӕссынмӕ, цӕмӕй фӕрогдӕр кӕной Балхъаны ӕрдӕгсакъадахыл цӕрӕг чырыстон адӕмы царды уаг. Абон Хуыцаумӕ табугӕнгӕйӕ мах нӕ намысджын ӕфсӕдтӕн бардзырд дӕттӕм Турчы арӕнтыл бахизынӕн. Санкт-Петербохы хуымгӕнӕны мӕйы дыууадӕсӕм боны Чырыстийы райгуырдӕй 1777 азы сӕрмагондӕй бӕлвырд нымайгӕйӕ, йӕ иуыл императорон бӕрзонддзинадӕн йӕхи къухӕвӕрдимӕ Алыксандр! Хохӕгтӕ! Ныртӕккӕ байхъуыстат нӕ паддзах фыдыбӕрзонд бардзырдмӕ. Уый йӕ фырттӕм сиды хӕстмӕ. Нӕ балхъайнаг ӕфсымӕртӕн ӕххуысмӕ. Цыппар ӕмӕ ссӕдз лӕджы хъуамӕ ацӕуа ацы хъӕуӕй. Рацӕут ӕмӕ хӕлттӕ сласут. Хуыцау фӕндӕй сбӕрӕг уыдзӕн, хӕстмӕ кӕмӕн цӕугӕ у, уый. Афтид? Ӕмӕ чи уыдзӕн иннӕ? Кънйаз, адзур фӕсивӕдмӕ. Дӕумӕ байхъусдзысты. Барвӕндӕй хуыздӕр у кӕддӕриддӕр. Паддзахы фӕнд Хуыцауы фӕнд у. Ӕз ма ӕрыгондӕр куы уаин, уӕд мӕхӕдӕг хӕстмӕ бӕстӕтӕй ацӕуин. Уадз алчидӕр бафӕлвара йӕ хъысмӕты тӕрхон. Дзамболат! Сис дӕ хал! О, Хуыцау! Ма тыхс, Фатимӕ. Хуыцауы фӕдзӕхстон Дзамболат. Дзамболат, 20 азы иумӕ хъомыл кодтам ӕфсымӕртау. Мӕ мады хсырӕй хаст дӕ ды дӕр. Мӕнӕн тӕригъӕдгӕнӕг нӕй. Ӕри дӕ бӕсты сласон хал. Иу фӕрсмӕ фӕндагӕй. Фыццаг хал! Мӕ бон бакал. Арфӕ дын кӕнын паддзах ӕмӕ Фыдыбӕстӕйӕн лӕггады тыххӕй. Дӕ ном? Дӕ мыггаг? Дзамболат. Фатимӕ. Сабыр, сабыр. Уӕдӕ ӕцӕгӕйдӕр цӕуыс хӕстмӕ, Дзамболат? Райсом раджы цӕуын. Цӕй ӕнамонд дӕн. Цӕ. Фондз азы мӕм банхъӕлмӕ кӕс. Цӕргӕбонты дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн, Дзамболат. Дзырд мын ратт, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕй кӕсдзынӕ, ӕмӕ мой не скӕндзынӕ. Уӕд мӕ Хуыцау ралгъитӕд. Мыййаг Хуыцау куы азила мӕнӕй. Мыййаг уӕлӕрвтӕ куы рацӕуой мӕ ныхмӕ. Мыййаг ды куы нал раздӕхай Дзамболат. Фыдӕлты фӕтк та мӕ куы дома чызгъдау ӕххӕст кӕнын. Уӕд кӕй фӕцӕудзынӕн моймӕ мӕгуырмӕ, цӕмӕй уарзты цинтӕ ма бавзарон. Мӕнӕ дын фӕдзӕхст ныв. Иунӕгӕй мӕм баззад мӕ мадӕй. Айс ӕй. Ӕмӕ дын Хуыцау ӕххуысгӕнӕг уӕд. Уый цы ми кӕныс, Дзамболат? Чи зоны, хӕсты фесӕфа ацы фӕдзӕхст ныв. Фӕлтау цӕрӕнбон мемӕ уыдзӕн дӕ уарзондзинад мысынӕн. Дзамболат. Хорз басылыхъхъ у Заретӕ. Хорз у, иттӕг хорз, Фатимӕ. Уымӕн сӕ барытыдтон. Басылыхъ, цухъа, куырӕт. Ӕмӕ дыл иау цин кӕнын. Ӕнкъард та цӕуыл хъуамӕ кӕнай? Ӕрхӕндӕг мӕ бын скодта. Афӕдз рацыд. Уымӕй та хабар дӕр нӕй. Мӕ хуыссӕг фӕлыгъд бынтон. Ӕхсӕвӕй-бонӕй йын Хуыцаумӕ кувын. Фатимӕ! Циу? Фатимӕ! Цин кӕн, мӕ чызг! Хӕст фӕцис! Нӕма уырды. Ныридӕгӕн здӕхынц адӕм хъӕутӕм. Ӕцӕг у уый мӕ фыд? Ӕцӕг у, ӕцӕг. Хъизӕмӕрттӕ райдыдтой донӕй фале куы фестӕм, уӕд. Донӕй та стыр дон у, уӕрӕх ӕмӕ арф. Цыдыстӕм атакӕй. Уым та хӕхтӕ, бӕрзонд хӕхтӕ, мӕнӕ нӕхи хӕхты хуызӕн. Уыцы наккӕгтӕ бабадтысты дурты фӕстӕ. Размӕ иу къахдзӕф дӕр нӕ уадзынц махӕттӕ. Туркӕгтӕ та ӕхсынмӕ дӕсны сты. Бузныг. Дарддӕр, дарддӕр. Дарддӕр, дарддӕр. Уӕд мын афицер загъта, ныццӕгъдут сӕ куыйтау, Уырысбимӕ ма иу хӕстоны мемӕ айстон. Ӕнхъӕлдон цыппар сты. Фыддымгӕ, фыдуазал, ӕхсӕвтӕ тар, ӕрмӕст миты рухс цӕстытӕ къах. Мах нӕ хъаматӕ нӕ дзыхы бакодтам, афтӕмӕй нӕ фарсыл бырӕм, нӕ цухъхъатӕ дӕр ма ныппырх сты. Бабырыдыстӕм. Ам та фыддӕрагӕн мигъ сыстад. Кӕсынмӕ дын 11 куы разыниккой, уайтагъд дон фестадтӕн, нӕ хъаматыл фӕхӕцыдыстӕм ӕмӕ сӕ нӕ хъӕлӕсы айстам. Дзыцца! Дзыцца! Дзамболат ӕрбаздӕхт! Дзамболат ӕрбаздӕхт! Ды ӕрбаздӕхтӕ Хазби? Ӕмӕ уӕд мӕ фырт кӕм и? Фӕрсгӕ дӕ кӕнын, кӕм ис мӕ цӕргӕс, мӕ Дзамболат? Дзамболат ӕмӕ мӕн сгарӕг арвыстой. Къӕппӕджы бахаудыстӕм. Тар ӕхсӕв уыд. Мӕн цӕфӕй мӕ бӕх рахаста. Дзамболат та. Дзамболат фӕмард. Фӕмард. Хъӕбатырӕй фӕмард. Афтӕ мын загъта уырыссаг афицер. Ацу. Фӕмард. Фӕмард мӕ Дзамболат. Фӕмард мӕ цӕргӕс. Мӕ цӕргӕс. Фатимӕ, мӕ чызг, дӕ усгуртӕй бафӕлладтӕн. Цы сын зӕгъон? Мӕ фыд, ӕз чындзы нӕ цӕуын. Ӕз ӕнхъӕлмӕ кӕсын Дзамболатмӕ. Искуы ма ӕрвдзӕф бӕлас дидинӕг фӕкалы? Дзамболатмӕ кӕсын. Дзырд ын радтон, фондз азы йӕм кӕй баддзынӕн. Уадз мӕ мӕ адыл. Мӕ бон дӕм нӕу тыхӕй дзурын. Ды мӕнӕн мӕ иунӕг цин дӕ ныр. Ӕрсабыр у, мӕ чызг, ӕрсабыр у. Иумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ сахъ гуырдмӕ. Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Ӕгас нӕм цӕут. Фӕндӕгтӕ аразынмӕ уым ӕрцыдыстӕм горӕтӕй. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кастыстӕм. Ӕгайтма фӕзындыстут, саккаг кӕнут мӕ хӕдзармӕ. Бузныг. Иугӕр нӕм кӕд инженер фӕзынд, уӕд куыстытӕ дӕр райдайдзысты. Хорз хъуыддаг. Хуыцауӕй дын сомы кӕнын хорз хъуыддаг. Чи зоны, махмӕ дӕр исты муртӕ ӕрхауа. Чи зоны. Ӕхсин. Ибрагим. Ӕнкъард ма куы дӕ. Йӕ мӕлӕты фӕстӕ мӕм цӕрын дӕр нал цӕуы. Тынг уарзтай Дзамболаты. Ӕмӕ ды та куыд цӕрыс? Цы куысты бӕрны дӕ? Ӕмӕ кӕмӕн кусон ӕхсин? Хуры цӕст дӕ куы нӕ тава, уӕд... Куы кусай, уӕд дыл хур дӕр скӕсдзӕн. Нӕ, ӕхсин, ӕнӕуарзтӕй хур нӕ кӕсы. Уарзт дӕр зындзӕн. Исты нӕм рӕсугъд чызджытӕ нӕй? Чызджытӕ бирӕ, фӕлӕ зӕрдӕйӕн тыхгӕнӕн нӕй. Раст дӕ. Зӕрдӕйӕн тыхгӕнӕн нӕй. Мӕ зӕрдӕ дын хорз зӕгъы, къняз. Фатимӕ ныр хъуамӕ мад уаид. Ӕмӕ йын уыдӕттӕ ӕз нӕ фӕдзурын, Сослан. Нӕ хъусы. Тыхӕй раттын та йӕ мӕ бон нӕу. Цы чындӕуа, нӕ зонын. Кӕдӕй нырмӕ нымады нал у ирон лӕджы хӕдзары фыды ныхас. Фатимӕ мӕ удлӕууӕн у Дзамболаты фӕстӕ. Бамбар мӕ, Сослан. Ды дӕр мӕ бамбар, къняз. Фатимӕ хъуамӕ ӕнӕцардӕмбал ма баззайа. Хуыцау йӕ зонӕг, адӕм цытӕ дзурынц. Цӕй кой кӕныс, цӕуый? Ма смӕсты у, къняз. Адӕм сусу-бусу кӕнынц. Фатимӕйы, дам, чындзы нӕ дӕтты, уымӕн ӕмӕ йын йӕ худинаг бамбӕхсынмӕ хъавы. Банцай! Банцай, Хуыцауы хатырӕй, банцай! Сӕйрагдӕр, цӕмӕй адӕм ма дзурой. Сӕрӕн усгуртӕ, мыййаг, Ирыстоны нӕй? Фатимӕ хъуамӕ равзара йӕхицӕн мойаг, фӕцӕуа чындзы. Уый хъӕуы йӕ кад бахъахъхъӕнынӕн. Уый дзы домы дӕ уӕздан мыггаджы фарн. Ӕппынфӕстаг, нӕ фыдӕлтыккон ӕгъдау. Фатимӕ, мӕ къона, фондз азы рацыд, уый та нӕ зыны, нӕ зыны нӕ Дзамболат. Хуыцау ӕвдисӕн, ды йӕм цӕргӕ-цӕрӕнбонты ӕнхъӕлмӕ кӕсис, мӕ чызг. О. Ды дӕхӕдӕг зоныс, Фатимӕ, дӕ карӕн чызг хъуамӕ йӕ фыды къонайы бадгӕ ма баззайа. Зонын ӕй. Развӕлгъау мӕлӕтыл цӕттӕ дӕн, цӕйнӕфӕлтау дӕу искӕмӕн радтон. Фӕлӕ мах Ӕдых стӕм ӕгъдӕутты раз. Дам-думтӕ нӕ бацауӕрддзысты нӕдӕр мӕ урс хилтыл, нӕдӕр дӕ чызгон ӕфсармыл. Зонын ӕй, ӕмӕ кӕд ӕгъдау афтӕ домы, уӕд ӕз фӕцӕудзынӕн чындзы. Мӕ хур, ӕз дын ахӕм чындзӕхсӕв скӕндзынӕн, ахӕм, ӕгас Ирыстоны дӕр ӕй бирӕ азты дӕнцӕгӕн куыд хӕссой. Зӕгъ-ма мын, усгуртӕй кӕй равзӕрстай? Бадилайы фырты? Кадджын мыггаг, сӕ бӕхрӕгъӕуттӕн нымӕц дӕр нӕй. Нӕ, мӕ фыд. Хъуыбадтӕ Урсдонӕй? Мингӕйттӕ сты сӕ фосрӕгъӕуттӕ. Нӕ, мӕ фыд. Абысалы фырты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕппӕт Кавказыл дӕр хъуыстгонд у сӕ исбон. Нӕ. Уӕдӕ уӕддӕр чи? Мӕ фыд, ӕз смой кӕндзынӕн Ибрагимӕй. Ибрагимӕй? Ӕз ахӕм ном нӕ фехъуыстон нӕ Иры кадджын мыггӕгтӕй иуы дӕр. Кӕмӕй зӕгъыс, мӕ чызг? Уый ме ххуырстӕй! Ӕвӕццӕгӕн мӕ хъысмӕт у. Фӕлӕуу, Фатимӕ, фӕлӕуу! Цытӕ дзурыс? Дӕ зонд фӕцыд, мӕ чызг! Уый уӕздӕттӕй нӕу кӕвдӕсард у, ӕрӕмбар дӕхи! Мӕн ницы хъӕуы. Мӕ буц фӕндтӕ ӕз раджы баныгӕдтон Дзамболатимӕ. Ӕгъдау ӕххӕст кӕнын. Цыма Нӕ, ды нӕ фӕцӕудзынӕ ме ххуырстмӕ, фехъуыстай? Ӕз дӕ мӕ мулкӕй ӕнӕхай фӕкӕндзынӕн. Мӕн ницы хъӕуы. Фӕллойы руаджы ссардзынӕн цин ӕмӕ ӕнцойад. Ӕрфӕсмон кӕн, хъоды дыл бакӕндзынӕн. Хъысмӕтӕй рагӕй дӕн хъодыгонд. Скарстон мӕхицӕн, мой скӕндзынӕн ӕрмӕстдӕр Ибрагимӕй. Хуыцау! Ацу! Ацу! Мӕ цӕстыты разӕй ацу! Цӕугӕ! Дӕ зӕрдӕ мыл ма фӕхудӕд, мӕ фыд. Хуыцау ӕвдисӕн. Ӕз ӕххӕст кӕнын Дзамболатӕн цы ныхас радтон, ӕрмӕстдӕр уый. Хӕрзбон. Фатима! Фатима! Раздӕх! Ацыди мӕ Фатимӕ. Цы ма у ныр мӕ цард? Фатимӕ? Уый ды мӕ къӕсӕрӕй ӕрбахызтӕ? Мӕ хӕдзармӕ саккаг кодтай ды Фатимӕ? О, ӕз уыдзынӕн дӕ бинойнаг Ибрагим. Фатимӕ! Чи дӕ, хорз лӕг? Ацы ныккӕнды мӕнӕ мӕ ном раджы ферох. Фӕлтау мын зӕгъ, дӕхӕдӕг чи дӕ, кӕцӕй дӕ? Кавказӕй дӕн. Ардыгӕй дард у? Тынг дард. Дӕ ном цы хуыйны? Дзамболат мӕ хуыдтой. Ӕмӕ дӕ абӕстӕм цы рбахаста? Куыдӕй ӕрбахаудтӕ? Хӕсты уыдтӕн. Уацары мӕ райстой цӕфӕй. Цавӕрдӕр бей мӕ балхӕдта. Ӕхсӕз хатты алыгъдтӕн. Ӕхсӕз хатты дӕр мӕ рцахстой. Фыднад мӕ фӕкӕнынц. Рӕхыстӕй мӕ ныббӕттынц. Фӕлӕ мӕ къӕхтыл куы слӕууын, уӕд та лидзынвӕнд скӕнын. Ардыгӕй дӕр лидзгӕ кӕндзынӕн. Фӕкӕс-ма-иу, цалынмӕ ме уӕнгты туг цӕва, уӕдмӕ ӕз не сразы уыдзынӕн мӕ уавӕрыл. Дӕ сӕрыстырдзинад дӕр сабыр кӕнын хъӕуы. Хъусыс? Ӕрвылаз дӕр Стыр Рамаданы кадджын бон сармадзантӕй куы фехсынц, уӕд ӕз та къулыл ӕрхахх кӕнын. Ды дӕр дӕ азты хыгъд нымайын райдай. Цавӕр хыгъд, зӕронд? Мӕн ничи ӕмӕ ницы бауромдзӕн. Къахӕм, къахӕм, ӕмӕ йын кӕрон та нӕй. Абон авд азы агӕпп ласдзысты. Дзамболат! Дзамболат! Денджызы уынӕр ӕрбайхъуыст! Хъусыс? Цы дам? Денджыз? Бынтон ӕрбарухс, афынӕй дӕн. Фӕндагмӕ рӕвдз дӕ? Кӕсын уӕм, афтӕ зӕдтӕ фӕфынӕй кӕнынц. Амондджын дӕн, Фатимӕ, фӕлӕ хатгай цыдӕр тас мӕ зӕрдӕйыл атыхсы. Тас? Мӕ амондӕн тӕрсын. Амондыл цин кӕнын хъӕуы, Ибрагим. Ӕмӕ йыл ӕз нӕ цин кӕнын. Афтӕ ӕнхъӕлыс ӕмӕ йӕ не мбарын. Фондз азы размӕ мӕм ацы сометтӕ ӕмӕ мур дӕр ницы уыди. Ныр та ды дӕ мӕ бинойнаг Фатимӕ. О, фыр, уый та амондмӕ цӕуы. Цӕй ссӕуон? Цу, ӕз дӕр дӕ феййафын. Бирӕ уыдзынӕ куысты? Инженер тагъд кӕны куыстытыл. Уазджыты кӕд ӕрбахондзынӕ? Хуыцаубоны, кӕд разы дӕ, уӕд. Ды куыд зӕгъай, афтӕ уыдзӕн. Нана, баба ацыди? Ацыди. Цӕй сыс ды дӕр, афон у. Рауай, мӕ къона. Адон дын баба балӕвар кодта? Нӕ, ме фсымӕр Дзамболат. Ӕмӕ ныртӕккӕ кӕм и Дзамболат? Искуы нӕм цӕуылнӕ ӕрбацӕуы? Уый дард ран ис. Ӕмӕ йӕм бӕх ис? Ис. Бӕхыл сбаддзӕн ӕмӕ нӕм ӕрцӕудзӕн? О, уый махмӕ никуал ӕрцӕудзӕн. Уӕ бон хорз. Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Ӕгас нӕм цу. Ӕхсыр ын ӕрбахастон. Бузныг. Бузныг. А, уый ды дӕ Дзамболат. Уазӕгуаты сӕм ӕрбацыдтӕ? Уӕ бон хорз. О, мидӕмӕ, мидӕмӕ. цу. Иван, фӕйнӕ цайы ма ныркӕн. Ныртӕккӕ. Мӕнӕ дын мӕ лӕвар. Бузныг. Айс. Сӕкӕр. Зӕгъ-ма мын, Дзамболат, куы ралӕг уай, уӕд чи уыдзынӕ? Инженер. О, иттӕг раст, лӕг дӕ. Уыдзынӕ ӕнӕмӕнг инженер. Ахуыр кӕндзыстӕм. О, ахуыр ӕмӕ ахуыр. Ахуыр рухс у, ӕнахуыр та саутар, афтӕ дзурынц махмӕ. Дӕ зӕрдыл ӕй бадар абонӕй фӕстӕмӕ. Фарн уӕ бынаты, хорз адӕм. Арфӕгонд у. Ӕгас нӕм цу, ӕгас, ӕрбад нӕ арты фарсмӕ. Бузныг. Чи уыдзынӕ хорз лӕг, кӕцӕй дӕ? Дардӕй цыма цӕуыс, афтӕ мӕм кӕсы. Кӕдӕм у дӕ фӕндаг? Абӕстаг дӕн. Не мзӕххон дӕ? О, цӕугӕ та дардӕй кӕнын. Ӕмӕ уӕззау уыд дӕ балц? Кӕмыты уыдтӕ? Дарддӕр кӕдӕм цӕуыс? Кънйаз Алымбеджы кӕд зонут? Уымӕ цӕуын. Куыннӕ йӕ зонӕм, фондз ӕмӕ дыууиссӕдз азы йын фӕлӕггад кодтон, йӕ фосы рӕгъӕуттӕ йын хызтон. Йӕ фырт Дзамболаты ме ккойы бирӕ фӕхастон. Дзӕнӕты бадӕд. Хъӕздыг ӕмӕ хъуыстгонд лӕг уыд кънйаз Алымбег. Цы загътай? Цы? Амард зӕронд. Амард къняз? Амард, хорз лӕг, амард. Зӕгъынц, зӕгъгӕ, раст йӕ чызг Фатимӕ хӕдзарӕй цы хсӕв ацыд, уыцы хсӕв. Ома, куыд ацыди? Сӕнттӕ цагъды суартӕ зӕронд. Нӕ рӕстытӕ дзуры. Кънязмӕ уыд ӕххуырст Ибрагим. Ӕмӕ? Фатимӕ йӕ бинойнаг баци. Йӕ бинойнаг? Фатимӕ? Кънязы чызг? Ӕххуырсты бинойнаг баци? Ӕххуырст нал у. Ибрагимӕн базонӕн нал и, ралӕг и. Уӕдӕ, уӕдӕ, аивта бынтондӕр. Иуӕй-иу уӕздӕттӕй дӕлдӕр не рлӕудзӕн. Ӕмӕ йӕ хуыз скалдта Ибрагим Фатимӕйы руаджы. Уарзондзинад афтӕ кӕны. Ахӕм сылгоймаджы тыххӕй ӕз арвӕй стъалы дӕр ӕрисин. Ай у ӕназбӕлццон. Уӕдӕ, зӕгъыс, кӕрӕдзийы уарзынц? О, тынг уарзынц. Дон ма мын авӕр, лӕппу. Ибрагим ма кусы уӕдӕ? О, инженер дзы тынг райгонд. А, ныр дын стыр хицау куы ссис. Ай та ма нын чи у? Цы йын зонын? Цыдӕр ӕнахуыр бӕлццоны каст кӕны. Кӕм и мӕ лӕппу? Мӕ лӕппу! Чидӕр нӕм хойы. Ам фӕлӕуу. Нӕ зонын, чи дӕ. Фӕлӕ нӕм кӕд дуар ӕрбахостай, уӕд хӕдзары хицауы номӕй салам дӕттын. Барвӕрс нӕ цӕхх, нӕ кӕрдзыныл хорз лӕг. Фарн а хӕдзары. Бузныг. Ӕрбад, фынг арӕвдз кӕнон. Дӕ ном цы хуыйны? Дзамболат. Дзамболат? Уӕддӕр мын мӕ ном нӕ ферох кодта. Куыдзы хъӕвдын! Нана! Нана! Ма ку, Дзамболат. Дӕ хорзӕхӕй скомдзаг кӕн. Арфӕ ракӕн а хӕдзарӕн ӕмӕ айс нуазӕн йӕ хицау Ибрагимы номӕй. Дӕ ном цы хуыйны, уӕздан ӕфсин? Фатимӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Фатимӕ. Мӕ боныл. Дӕ хъӕлӕс мын цыдӕр зонгӕ у. Цӕмӕй мӕ хъуамӕ зонай, ӕнамонд хӕтӕнхуаджы. Фӕндагмӕ дын исты авӕрон? Бузныг, ницы хъӕуы. Фӕдзӕхст ныв. О, фӕдзӕхст ныв. Диссаг. Ӕз ахӕм ныв федтон кӕддӕр иу лӕджы армы тъӕпӕныл. Армы тъӕпӕныл? О, мах туркӕгтимӕ иумӕ хӕцыдыстӕм. Уӕдӕ иумӕ уыдыстут, йӕ ном та цы хуынди? Дзамболат ӕй хуыдтой. Дзамболат? Исты ма мын радзур Дзамболаты тыххӕй. Дардыл уыдзӕни ныхас. Курын дӕ, Хуыцауӕй курӕгау дӕ курын, исты мын радзур Дзамболаты тыххӕй. Цы дын хъуамӕ радзурон? Куыд хӕцыди? Уацары куыд бахауд? Цӕфтӕй, дӕсмӕ ссӕдзы ныхмӕ иунӕгӕй. Уацары йӕ хурхӕй куыд мардтой, хъадамантӕ йыл куыд бакодтой ӕмӕ йӕ куыд ныууӕй кодтой. О Хуыцау! О Хуыцау, амардис! Нӕ, Фатимӕйы уарзт ын йӕ зӕрдӕйы ныфс бауагъта. Нӕ йӕ ферох кодта. Йӕ тыхтӕ дывӕр кодтой. Дарддӕр, дарддӕр та цы уыд? Уый фӕстӕ йӕ тугӕрхӕм ныхтӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй авд азы дӕргъы фӕкъахта зӕхх ахӕстоны къулрӕбын. Ӕмӕ ралыгъд. Хъахъхъӕнджытӕ йӕ хстой, сырдтой йӕ. Амардтой йӕ. Нӕ. Фатимӕйы уарзондзинадӕй мӕлӕтӕй фервӕзын кодта ацы хатт дӕр. Нана, сайгӕ мӕ кӕныс ды! Дзамболат хӕсты фӕмарди! Фатима! Фатима! Дзамболат рӕвдздон! Фатима! Фатима! Ӕрбайхъус-ма, ды чи дӕ? Чи дӕ, чи? Фатима, хъусыс мӕ? Ацыди. Ацыд. Зӕгъ-ма, чи уыд ацы лӕг? Дзамболат. Дзамболат? Уӕдӕ фӕзынди. Уӕ бон хорз. Цӕй куыд? Цыма ӕвзӕр нӕ цӕуынц нӕ хъуыддӕгтӕй бӕрӕг. Хорз цӕуынц, хорз. Ӕвдай фарӕстӕм верст. Нӕ фӕндаг дӕргъӕй-дӕргъдӕр кӕны Ибрагим. О, лӕг йӕ цӕстытыл нал ууӕнды. Алцыдӕр хорз цӕуы. Ноджы ма иуӕндӕс версты ӕмӕ горӕтмӕ фӕндаг рӕвдз. Афтӕ, афтӕ. Цӕй куыд? Алцыдӕр хорз у? Ницы хъуаг ӕййафут? Бузныг, бузныг, ницы хъӕуы. Ӕрмӕст нын нӕ мызд афоныл нӕ радты хыгъдхӕссӕг. Куы йӕ радты ӕмбис къаддӕрӕй, хатгай сайгӕ дӕр акӕны. Адӕм та нӕ ахуыргонд сты, кӕсын-фыссын нӕ зонынц. Асайы зӕгъыс? Асайы. Ибрагим рӕстытӕ дзуры. Хорз. Абонӕй мӕхӕдӕг ӕрфӕрсдзынӕн ӕмӕ уын сӕ фӕстаг капеччы онг бафиддзӕн. Стыр бузныг. Ды нӕ буц уазӕг, нӕ хӕлар, нӕ сӕрылхӕцӕг. Хуыцау дын ӕнӕниз ӕмӕ бирӕ цӕрӕнбон раттӕд. Бузныг, фӕлӕ фӕтагъддӕр кӕнут, цӕмӕй къуырийы кӕронмӕ ацы верс дӕр цӕттӕ уа. Цӕттӕ уыдзӕн, цӕттӕ. Уӕдӕ мах цӕуӕм. Уӕдӕй ардӕм ӕй нал федтай? Нӕ, нал ӕй федтон. Ӕз та йыл бирӕ хӕттыты мбӕлдтӕн. Сызгъӕринвӕлыст хӕцӕнгарз, рӕсугъд урс цухъайы, раздӕрау хӕрзконд у дӕ Дзамболат. Ӕмӕ мӕн у? Ныр уый мӕн нал у. Дӕ уарзон куы уыд, цалынмӕ хӕстмӕ нӕ ацыд, уӕдмӕ йӕ афтӕ тынг куы уарзтай. О, уарзтон. Ныр дӕр ӕй уарзын. Уарзыс? Уарзын ӕфсымӕрау. Ӕфсымӕрау зӕгъыс? Дӕ зӕрдӕ та дӕм ӕндӕр цыдӕртӕ дзуры. Ныууадз, ма мӕ хурхӕй мар. Ды уӕддӕр бамбарын кӕн, Ибрагимӕн цӕмӕй йӕхи Дзамболатӕй хъахъхъӕна. Уый та мын цӕмӕн зӕгъыс? Йӕ маст исдзӕн дӕу тыххӕй. Ӕгас хъӕу ууыл дзурынц. Нана, уымӕн уӕвӕн нӕй. Дзамболат ме фсымӕр у. Дзамболат куы фӕзынди, уӕд ӕй ардӕм Ибрагим фендӕрхуызон. Йӕхицӕн бынат нал ары. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Дзамболат ын Фатимӕйы куы байса. Цытӕ дзурыс? Ирон лӕгӕн йӕ бинойнаджы куыд хъуамӕ байсой? Уӕд адӕм та цы зӕгъдзысты? Кънйаз кънйаз у, йӕ фӕндон сӕйрагдӕр. Ам куы дӕ, ам. Дзамболат, мӕ лӕппу, мӕ куырм цӕстытӕ дӕр ма йӕ хатынц, нӕ хӕдзармӕ амонд кӕй раздӕхт де рбацыдимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ та мӕ фыды хӕдзармӕ амонд ӕрбаздӕхдзӕн, Фатимӕ куы рбацӕуа, уӕд. О, мӕ бон бакалд, уый цытӕ дзурыс, Дзамболат, цы? Дзамболат, мӕ хур, рӕсугъд чызджытӕй фылдӕр цы ис нӕ хъӕуты, чифӕнды дӕр дын бакомдзӕн. Нӕ, нӕ. Фатимӕ, ӕрмӕстдӕр Фатимӕ. Нӕ, раст нӕ дӕ. Уый хорз хъуыды нӕу. Фатимӕ ныр кӕйдӕр бинойнаг у. Ӕрсабыр у. Туг ныккӕлын дӕр зоны. Ӕз алцӕмӕ дӕр цӕттӕ дӕн. Уадз ныккӕлӕд. Ӕрлӕуу, ӕрлӕуу, Дзамболат! Дӕ Хуыцаумӕ скӕс! Цы йӕм кӕсон Хуыцаумӕ, кӕд ӕмӕ мӕ уый раджы ферох кодта? Дзамболат, афтӕ нафоны? О, дӕумӕ ӕрбацыдтӕн. Дӕ хомӕ рбацыдтӕ? Табуафси. Дӕ дзырд фӕсайдтай, фегад кодтай нӕ уарзт. Нана, бирӕ дӕм фенхъӕлмӕ кастӕн, Дзамболат. Цӕргӕбонты дӕр дӕм кастӕн ӕнхъӕлмӕ. Фӕлӕ хӕхты карз фӕтк мӕ фыдӕлты гъдӕуттӕ, дӕ фыды ныхасы ныхмӕ мӕ бон ницыуал уыд зӕгъын. Уӕддӕр ацы фӕндаг цӕмӕн равзӕрстай? Куы йӕ зонис, цас цӕссыг, цас тухиты сӕрты ахызтӕн, уый. Ӕз сӕххӕст кодтон мӕ ныхас. Чындзы фӕцыдтӕн ӕппӕты мӕгуырмӕ. Ӕмӕ цӕргӕбонты гӕвзыккӕй фӕцӕрдзынӕ? Фӕсмон нӕ кӕнын. Ӕнӕхин зӕрдӕты фӕллой худинаг нӕу. Фӕлтау мын ӕфсымӕрау амонд бауарзӕд дӕ цӕст. Нӕ, уӕд хъуамӕ ферох кӕнон дӕ сау цӕстытӕ, дӕ къӕлӕт ӕрфгуытӕ. Байрӕджы, байрӕджы, Дзамболат. Ферох кӕн, ферох кӕн, цы уыд, уый. Ӕцӕгӕлӕттӕ систӕм. Нал мӕ уарзыс? Уарзын дӕ фсымӕрау. Цы дыл ӕрцыд? Дӕхи рымбар! Ӕз уал азы дӕумӕ цыдтӕн. Иунӕг дӕумӕ тырныдтон мӕ зынаргъ. Ау, ферох кодтай, цы дзырд мын радтай, уый? Мӕнӕн зӕххыл дӕу йеддӕмӕ ничи ис, Фатимӕ, мӕ удлӕууӕн. Фӕлӕуу, дӕхи рымбар! Дзамболат! Дзамболат, цы дӕ зӕрды ис? Мӕ бӕхтӕ уӕдӕй рӕвдздӕр сты. Дзамболат, ма мӕ бабын кӕн! Кӕрты лӕууынц бӕхтӕ. Кӕсагмӕ дӕ фӕласдзынӕн. Ибрагим та-иу дымгӕдзуан кӕнӕ тагъд быдыры. Ӕз дӕу никуы ауыдзынӕн! Никӕмӕн дӕр ратдзынӕн. Суадз мӕ! Суадз мӕ! Хӕстӕг мӕм ма рбацу! Марын дӕ! Уый дын гъе, Дзамболат! Тархсӕвимӕ уымӕн слымӕн дӕ, цӕмӕй къӕрныхдзуан кӕнай. Нӕ дыууӕйӕ къӕрныхдӕр чи у, чи кӕй уарзон адавта? Хуыцау ӕвдисӕн, Дзамболат, Фатимӕ мӕм йӕхӕдӕг ӕрцыд. Мардыл дӕ нымадтой. Ӕз домын ӕрмӕстдӕр мӕхион. Нӕ, Дзамболат, дӕу цы нал у, уый мауал дом. Ӕз бинойнаг дӕн, мад дӕн, ӕмӕ мады ном ницӕуыл баивдзынӕн. Ныууадз нӕ, Дзамболат! Ӕфсымӕртӕ зӕгъӕм, Дзамболат. Ӕххуырст куыд хъуамӕ уа ӕфсымӕр кънйазӕн? Иумӕ нын ацы зӕххыл цӕргӕйӕ нӕу. Кӕнӕ ды, кӕнӕ ӕз! Ибрагим! Дзамболат! Дзамболат! Хуыцауӕй курӕгау дӕ курын! Ибрагим! Сывӕллонмӕ бакӕс. Хъӕугӕрон ахицӕн кӕндзыстӕм нӕ быцӕу Дзамболат. Хъӕугӕрон. Раздӕр хъримӕгтӕй, уый фӕстӕ дамбацатӕй. Дамбацатӕй. Дарддӕр кӕрддзыстӕм ӕхсаргӕрдтӕй. Ӕхсаргӕрдтӕй. Хӕцдзыстӕм ӕнӕсайдӕй. Ӕнӕсайдӕй. Лӕгау-лӕгтау. Лӕгау-лӕгтау. Хуыцау! О, Хуыцау! Ма фесаф Ибрагимы! Мӕ фыртӕн мын йӕ фыды бахъахъхъӕн! Ныммӕлӕхъуыр! Кънйаз! Нӕ, Дзамболат, цард дын ӕз нӕ радтон, искӕдӕр дын ӕй ӕз нӕ бакӕндзынӕн. 20 азы иумӕ хъомыл кодтам, мӕ цӕст дын ӕвзӕр нӕ уарзы. Мӕ фӕндагӕй ахиз, дӕлимонимӕ ӕмдзӕхдон ма кӕн. Фатимӕйӕн зӕгъдзынӕн ӕфсымӕртӕ кӕй загътам. Хӕрзбон. Ӕрбацӕуы! Ибрагим ӕрбацыди! Ас! Сывӕллон фынӕй кӕны. Фатимӕ. Уӕдӕ ныр мӕн дӕ... Хъусыс? Ибрагим ӕрбацӕуы. Ибрагим мард у. Фатимӕ, цы кодтай? Уый ӕз дӕн, Дзамболат! Дзамболат! Дзамболат дӕн! Дзамболат! Фатимӕ! Дзамболат! Фатимӕ! Лӕгмар! Лӕгмар! Фатимӕ! Лӕгмар! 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 Нана! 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 Ӕхсӕз азы фӕцардтӕ не хсӕн хорз лӕг. Ды махӕн сарӕзтай сахармӕ фӕндаг, сарӕзтай нын знӕтдӕтты сӕрты хидтӕ. Уыдтӕ нӕ хӕлар. Адӕм ӕмӕ дын мӕхи номӕй арфӕ кӕнын. Йӕ сывӕллоны та марынмӕ хъавы. Сыхӕгтӕм цыдтӕн. Уый бахъуызыд сывӕллонмӕ мӕ йын ныххурх кӕнынмӕ хъавыд. Хорз уыд ӕмӕ сывӕллон алыгъд. Цом, Дзамболат, цом. Нӕ цӕуын! Нӕ цӕуын! Тӕсгӕ дзы кӕны! Хорз адӕм! Уӕздан Сослан! Сымах мӕн хонут уӕ хӕлар. Ибрагим чысыл Дзамболаты фыд мӕн нымадта йе рдхордыл. Ныр Дзамболатӕн нал дӕр фыд ис, нал дӕр мад. Раттут мын ӕй. Ӕз ӕй мемӕ аласдзынӕн, схъомыл ӕй кӕндзынӕн. Рӕстӕг рацӕудзӕн, ӕмӕ уым Дзамболат ӕрыздӕхдзӕн инженерӕй, араздзӕн хидтӕ, фӕндӕгтӕ. Цӕуыс мемӕ, Дзамболат? О, цӕуын. Уырны мӕ, Дзамболаты хъысмӕт бӕллиццагдӕр уыдзӕн йе намонд мады хъысмӕтӕй. Акӕн ӕй, хорз лӕг. Хуыцау дын ахъазгӕнӕг уӕд. Рӕстфӕндаг ут.